Allez, on commence. Ad ken-nerǧu kan ad tkecmem cwiya. Azul fell-awen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkelli. Wid aɣ-d-ittabaɛen, azul d aḥmayan. Lali Mulud, azul. Aɣilas Buray, azul. Belqasem Ḥellu, azul. Ɛmer Lwennas, azul. Yazid Ɛemmuc, azul. Ameẓyan Tizi Uzzu, azul. Ameẓyan Tizi Uzzu. Ɛmer Ɛmer, azul fell-ak, azul d aḥmayan. Lwennas Ben Mehdi, azul. Ziyad, la famille, azul, azul d aḥmayan. Wagi s teqbaylit, wellah ma ssneɣ ad d-ɣreɣ tifinaɣ-agi. Lyazid Ɛemmuc, azul, ça va a gma. Musa Senḥaǧi, azul a gma, ak-iqqar ay izem, aḥeqq Rebbi ar yif-iyi yizem s yiwet lḥaǧa. Nekkini setteɣ aksum, azem isett aksum. Izem ittawi-t-id gratuit, ad nekk ttaɣeɣ-t-id, yif-iyi yizem. Izem isett-it cru, wa nekkini ssewwayeɣ-t-id. Yif-iyi yizem s waṭas. Izem ur yesɛi lgaz, ur yesɛi aman, ur yesɛi trisiti, ulac akk, ur yettruẓ aqerruy-is. Nekkini am d-uɣeɣ aksum, sseww-it, ssired-it, ass-a, wa yif-iyi yizem. Azul a Mumuḥ, azul Ingel, Mumuḥ Ingel, azul Ingel Ḥmed, Ingel Ḥmed, d acu yak tmula acu ɣer yif? Je connais un certain Ingel Ḥmed, ttsellim fell-as, d-yili de mon âge, Ingel Ḥmed, lǧiha n Ubiẓar, normalement, c'est ça, hein, ttsellim fell-as ma yella wamek, a Mumuḥ. D'accord, azul fell-awen arkelli, azul Pablo Dallas. Awi iruḥen ar Dallas ad k-id-iẓer a gma. Ssali-yaɣ-d a Dda Ḥmed Ṭayban. Deg wacu akka i d-ssaliɣ? Mazal ur kumaṣiɣ ara le sujet. Après, axaṭer azul fell-awen. Donc, ass-agi, ay atmaten, bɣiɣ ad d-ssaliɣ les patrons des dépôts de vin, de bière, tmurt taqbaylit. Ma yella win qui est concerné di tmurt taqbaylit, yettwali Ḥmed Aberkan, ad yi-d-ixdem un neɣ deux, neɣ ad yi-d-yini, akkagi ur d-yeskan ara udem-is, ad ɣ-d-yini d acu akka iḍerrun fell-asen, parce qu'il paraît que ugin-asen ad fetḥen les dépôts de vin, ugin-asen ad ten-fetḥen di tmurt taqbaylit, alors que anda nniḍen akk fetḥen. Nekkini ad sen-d-fkeɣ une solution, ad sen-d-fkeɣ amek i ilaq ad xedmen. Donc, uqbel annect-agi, bɣiɣ kan ad wen-d-hduɣ yiwet taɣect i kunwi arkelli i d-ittabaɛen. Ẓram Ḥmed Aberkan daɣ d afennan. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭṭammaɣ ula d nekkini. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭṭammaɣ ula d nekkini. Fell-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i iɛeddan belli. Fell-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i yeḍran yid-i. Iḥu, xabiq uqawa. Arǧu-yi, arǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewweḍ tisura. Arǧu-yi, arǧu, ɛiwed, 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 ɛiwed. Arǧu-yi, arǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewweḍ tisura. Ɣliɣ n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Fatiḥa. Ɣliɣ n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Salima. Ɣliɣ n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Ǧamila. Lmuja n tayri tewwi lɛum ur ssineɣ ara. Lmuja n tayri tewwi lɛum ur ssineɣ ara. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ar ɣur-m zun d tameɣra. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ar ɣur-m zun d tameɣra. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, tayri d lmeḥna. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, tayri d lmeḥna. Arǧu-yi, arǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Yeɣli-d ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Malika. Lmuja n tayri tewwi-yi, lɛum ur ssineɣ ara. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Katiya. Lmuja n tayri tewwi-yi, lɛum ur ssineɣ ara. Theddreḍ-d smaḥsiseɣ, ruḥeɣ amzun di tnafa. Theddreḍ-d smaḥsiseɣ, ruḥeɣ amzun di tnafa. Ar wallen-im ttmuquleɣ, ddunit acḥal telha. Ar wallen-im ttmuquleɣ, ddunit acḥal telha. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, ɣerqeɣ di tirga. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, ɣerqeɣ di tirga. Di tayri n lebḥer ɣerqeɣ. Di tayri n lebḥer ɣerqeɣ, terkeb-iyi ula d tawla. Di tayri n lebḥer ɣerqeɣ, terkeb-iyi ula d tawla. Ɛeddan lesnin ur faqeɣ. Ddiɣ ziɣen di zzedwa. Ɛeddan lesnin ur faqeɣ, ddiɣ ziɣen di zzedwa. Mi d-ukiɣ nneqlabeɣ, tayri d nnuba. Mi d-ukiɣ nneqlabeɣ, teǧǧa-yi Wiza. Mi d-ukiɣ nneqlabeɣ, teǧǧa-yi Wiza. Mi d-ukiɣ nneqlabeɣ, teǧǧa-yi nnuba. Arǧu-yi, arǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Malika. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Fatiḥa. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Ǧamila. Lmuja n tayri tewwi-yi, lɛum ur ssineɣ ara. I lxaṭer-nwen a les jeunes akk tigi, ha? Semmi-as akken i k-yeɛǧeb, Fatiḥa, Malika, tin ɣef ay tɛecqeḍ, ɣenni-tt fell-as. Azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Wigi ɣ-d-ittabaɛen irkul, azul, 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 ay Iqbayliyen. Chaque jour akka, awen-d-nettawi akka lḥaǧa tajdiṭ, ad nqeṣṣer ass-agi. Ass-agi, ay atmaten, je m'adresse i wigad yesɛan les dépôts n ccrab, lbirra, ccrab, di tmurt taqbaylit. Ẓriɣ belli ttwaḥeqren. Donc, llan wigad i yi-d-issawlen, ak qqaren a Dda Ḥmed, aql-aɣ, nniɣ-as nekki mačči d président tmurt taqbaylit, mačči d Tebboune. Nniɣ-as a xuya, ayen umi zemreɣ ad wen-d-xedmeɣ, aql-i dagi ad d-hedreɣ, xaṭer nniɣ-as mačči d kenwi i yi-iɣaḍen, wigi yeznuzun ccrab. Ayɣer? Xaṭer kenwi, ad wen-d-iniɣ la vérité, jerrbeɣ-ken. Tḥeqrem-aɣ nekni s wid yettaɣen fell-awen. Tefkam leqder i iǧadarmiyen, tefkam leqder i la police. La plupart deg-wen. Tḥemmlem Lulu s iǧadarmiyen, s ipulisen, nekni ma nekcem ar ɣur-wen ad d-neqḍu, tettcennifem fell-aneɣ. Anwa aqbayli ara d-yinin d lekdeb? Kra n win ittessen, ikcem ar dépôt ad d-yaɣ, le patron du dépôt, neɣ ugad ixeddmen dinna sserbayen, ttcennifen. Ttcennifen d axeṣṣar. Ar d as-tiniḍ d asuter i nessutur. Ccɣel ma akken iruḥ yiwen uɛeṭṭar ad issuter, wa t-id-yergem, wa t-id-yewwet, wa s-d-yefk, wa xaṭi, akken i ɣ-teḍra yid-neɣ. Donc, alors, ma ad d-ikcem uǧadarmi, neɣ ad d-ikcem uqemqum, neɣ abɛaḍ ixeddmen di la wilaya, neɣ ixeddmen di l'académie, neɣ acu, d ayen jerrbeɣ nekkini, sqizzibem-as irkul. Donc, ass-agi ad wen-d-iniɣ ccah deg-wen. Ccah deg-wen, parce que ass-agi aqbayli ur yezmir ad ken-iɛiwen, axaṭer ur t-tɛawnem ara. Meɛna maɛlic, akken i k-yenna Lwennas, gma, xas yeɣleḍ, ad s-nsemmeḥ, ad s-nsemmeḥ. Mais ilaq ad teẓrem belli aṭas i tesxeṣrem, aṭas ɣef ay tetɛeddam n wigi yettessen. Aṭas ɣef ay tetɛeddam n wigi yettessen. Ḥemmleɣ ad sweɣ, ma ruḥeɣ ad d-awiɣ, ad d-qḍuɣ, ma txuṣṣ-iyi un dinar, ur yi-d-isserbay ara. Un dinar. Alors que ad ttwaliɣ iǧadarmiyen, ipulisen ttɛeddayen, ttaččaren ikabayen, ttruḥun ttsekkiren, normal. Wigi akk d lɛib fell-awen. Nekk ad wen-d-fkeɣ la solution. Ad wen-d-fkeɣ une solution a wigi ixeddmen ccrab, les dépôts n ccrab. Je suis prêt. Et je mets ma main sur le feu. Illa Maître Sofiane Dekkal, illa Maître Ḥwali, akk les dépôts de Tizi Ouzou, akk wigi yeznuzun ccrab, xedmet une convention avec les avocats. Xedmet une convention yid-sen. Ur k-iḥeqqer uǧadarmi, ur k-iḥeqqer upulis. Ayen akken ara s-tefkeḍ i uǧadarmi chaque jour, snat teqraɛtin n ccrab, neɣ taqraɛt n lwiski, ayen ara tesserbayeḍ i les brigadiers, neɣ acu, efk-as axir i l'avocat. Ayɣer? Ad k-d-iniɣ acuɣer. L'avocat-nni déjà d aqbayli, tagi d yiwet. Tis snat ad k-id-ifundi. Azekka iruḥ-d upulis, itɛedda fell-ak, ixdem ddreɛ fell-ak, ikcem-ak-in ar lmaḥel, bac akkenni ad k-d-ikmaṣi, ad k-d-irnat, tu appelles ton avocat. Tu as fait une convention avec lui. Akka i xeddmen partout. Kunwi idrimen tesɛam, ara ten-tḍeggirem i la police, i iǧadarmiyen, bac ad teznuzum s tuffra, neɣ s trafic, ad trécupérem deg uɛrur n Ḥmed Aberkan. Je ne suis pas d'accord. Récupérez deg uɛrur-iw, efk-as-ten i Sofiane Dekkal, i Maître Sofiane Dekkal. Efk-as-ten i Maître Ḥwali. Walit Maître Sadat. Aṭas les avocats i yellan di tmurt taqbaylit. Kunwi tura aql-aken-id ara tettrum. Tettɣaḍem-iyi, wellah ar iyi-tɣaḍem. Tuɣalem mebla mḥaddi. Idrimen teččuren, vous ne pouvez même pas confier vos problèmes à des avocats. Vous avez des avocats, c'est à eux de courir. Nuna ruḥen ar la justice, asin acu d lbaṭel-agi. Mačči d kunwi. Ruḥet ṭṭfet les avocats, ɛeddin Ṛebbi-nwen, iṣurdiyen tesɛam. Ula ten-tettakem i lbrigad-nni n Tegzirt. Ula ten-tettakem i lbrigad gendarmerie Iɛeẓẓugen, neɣ Tbuqirt, neɣ i lkumisarya, neɣ i la police n quatrième AM. Fket-ten i l'avocat yesɛan la licence, iɣran le droit, ixedmen lkapa. Ḥaca nuni i izemren ad ken-difundin ass-agi. Ad tettrum. 100 fois-agi d-teffɣem di Bgayet. D acu d-tewwim? D acu d-trebḥem? Ad teffɣem ccɣel iḥuliyen, ccɣel iqelwuca, ur nesɛi ara ameksa. Ameksa-nwen c'est des avocats. Ayen tettṣerrifem ɣef la police, cceɛɛal. Ayen tettṣerrifem ɣef iǧadarmiyen baṭel, ṣerrfet-ten ɣef les avocats. Ad teẓrem ma ur tettawim ara lḥeqq-nwen. Vous avez des caméras dans vos... Qu'est-ce que c'est qu'une caméra? Qu'est-ce que c'est qu'une caméra? Nekk ad wen-in-iceɛɛel les caméras. Tesɛam akk iṣurdiyen. Qu'est-ce que c'est que 30 euros pour vous? Une caméra reliée à ton portable. Ikcem-d uǧadarmi neɣ upulis, film-it-id, efk-as-t i l'avocat-inek. Iruḥ-d itɛedda fell-ak. Atta la caméra, 30 euros. Atta tayeḍ, plus cher. Ad xedmeɣ la publicité i Amazon. Atta tayeḍ. Atta tayeḍ. Twalam? Tout ça pour régler vos affaires. Pour régler vos affaires. Donc, ay atmaten, ur ilaq ara ad tetmesxirem. Ilaq ad teẓrem kulci yeshel. Kulci yesɛa lqanun, xas tamurt ur nesɛi ara lqanun. Pensez-y à prendre des avocats pour vous. Pensez-y. Mačči kunwi ad truḥem ad tesselwaḥem deg iberdan. Idrimen tesɛam. D acu akken tellam ma teṭṭfem un avocat? D acu d 5 imelyan ma teṭṭfem un avocat? Rkul kunwi. Ɛeddan 5 imelyan i wen-setten Iǧadarmiyen d ipulisen. Wamma tura les juges, les procureurs ad ttruḥun ad ttawin, ad sen-tesserbayem, ad ttawim asen maḍi s axxam. Arrêtez! Arrêtez ce massacre! Il y a des caméras, fehmem? Il y a des avocats. Iḍra fell-ak lbaṭel, ça te coûte rien. La caméra ɛelleq-itt, ikcem-d uǧadarmi, yettwafilmi, tefkiḍ-as-d neɣ ixdem ddreɛ, neɣ tefkiḍ-as-d ur ixelleṣ ara, la caméra tban. Feḍḥ-it-id di Facebook. Yiwen akka, wayeḍ akka, wayeḍ akka, les avocats ad azzlen. Nekkni ad nazzel. Ma tettwaḥeqreḍ, mačči d nekk ara tḥeqreḍ mi n-ruḥeɣ ad d-awiɣ ar ɣur-k ad tcennifeḍ fell-i. Neɣ ma teswa tebyirt 10000, ad tt-id-tezzenzeḍ 14000. Neɣ ass-agi atan ɣelqen-ak iǧadarmiyen, ipulisen, et tu peux rien faire, ayɣer? Parce que même nekkni ur k-nettḥudd ara. Axir ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ deg umadaɣ s 15000, wala k-ḥuddeɣ. Ad cennfen akk i tcennifaḍ fell-i, pourtant nekk i k-isrebḥen, nekk i yettessen. Mačči d aǧadarmi i k-isrebḥen, aǧadarmi yečča-k, yessebleɛ-ik. Il y a des solutions, ay atmaten. Il y a bien des solutions. Donc, wigi akk ixeddmen, normalement sɛiɣ ugad ad d-isiwlen, ur cfiɣ ara, normalement ad ilin, bon, Ɛaziz, isem-is wagi? Arǧu kan, xaṭer aṭas inaten, aṭas yettɛeddin akk inaten-agi. Bon, maɛlic, ahat ad d-yuɣal, c'est sûr ad d-yuɣal. Ad d-uɣalen akk, ad d-ttuɣalen normalement. Arǧu kan, hop, voilà. Ttuɣalen-d akk wigi. Donc, ugad-agi i d-ismeḥsisen rkul. Ulac la brigade deg Iɛeẓẓugen. Iǧadarmiyen-nni n Friḥa mačči deg Iɛeẓẓugen i ttawin. Ah, ur teẓriḍ ara akka? Ulac la brigade deg Iɛeẓẓugen, ah. Ini-yi-d ulac les bars i Friḥa. Winna sliɣ-ak-id. Voilà. Alors, c'est pas la peine ad tt-nerr diɣen takit ulac dihin neɣ ulac dihin. Bon, je connais. Voilà, atan le confinement, 250 dinars pour une bière. Ruḥ tura, aytmaten. D lɛib fell-awen. Ad tettettem idrimen. Iǧadarmiyen sen-tesserbayem baṭel bac ad ttrekupirem deg iɛrar n Yeqbayliyen. D lɛib ameqqran fell-awen. Bon, tura, normalement, ad yili ahat wabɛaḍ ad d-yalin, ad d-yessefhem ciṭuḥ. Aw kan. Ulac. Je parle que de l'alcool. Ay ma tebɣa taḥṣirt, truḥ ar teḥṣirt ad terr. Ula d widak yeznuzun l'alcool d lɛibad. C'est leur gagne-pain. Ad qqimen mebla ṣurdi. Acu kan ad blokiɣ Rebbi s wagi, ihu, ziɣ d asali, bɣa ad t-id-ssali. Bloki, jeddi baba-s wagi. Ccmata. Bon, allez. Wagi, Jean-Pierre. Ad k-id-nsali a Jean-Pierre. Ruḥ a Jean-Pierre, ad k-id-nsali. Fell-ak. Ah, sslama Sidi Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ a gma, ça va? Wellah, ça va, ẓriɣ. D afelleq, ḥemmleɣ ad k-waliɣ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Aḥuddu, aḥuddu, ad yerḥem. Ẓriɣ amek i d-teqqar yemma Azu, a Dda Ḥmed, tin i d-irebban, ah. Ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-id-iǧǧan. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Aql-aɣ ad nessiyi a gma, ad nessiyi ad nexdem lmeǧhud-nneɣ ayen umi nezmer. Obligé, a Dda Ḥmed, akin giɣ. Ḥemmlet-aɣ neɣ kerhet. On est comme ça, on est comme ça. Akkagi, akkagi d-nlul. Aḥeqq Rebbi ad twaliɣ kra les commentaires a Dda Ḥmed, c'est grave quand même, Leqbayel. Maɛlic, aɛrur-iw d aṭablu, zemreɣ-asen, aha kan. Fqeɛ ciṭuḥ, atan ǧǧiɣ-asen, atan xaf ad fehmen. Swam-as d akessar, fqeɛeɣ ula d nekkini. Tuqeɛ-ak-id, xaṭi. Ur ṭeyyeḥ ara s les commentaires, xaṭer maca ad k-blokin lkunt-ik. De toute façon, a Dda Ḥmed, amek, un pilier am keččini ass-a, qa teqqaren ad yehḍur am yid. Amek d igerdan, maɛlic, igerdan, a Dda Ḥmed, mazal sɛan axdud deg inzaren-nsen, comme un respect pour quelqu'un qui, voilà. Maɛlic, après, ad uɣalen ad d-akin, ad imɣuren, akka i nxeddem zik. Nekreh baba-tneɣ ma ad d-iɛeggeḍ fell-aneɣ, après ziɣ asmi meqqrit neqqar-as yesɛa lḥeqq. Wigi diɣ akken plus tard as-inin yesɛa lḥeqq. Je suis d'accord a Dda Ḥma, mais quand même tqeddaren yiwen i k-id-yesteqsa, walaɣ les commentaires-nni, direct nervi a Dda Ḥma. Awa, ha kan wigi akk d Izeddi Muḥ-nni, akk widak akk umi kkseɣ les sandwichs, d widak akk yeččan times akka tura. Akka a Dda Ḥma, bah oui, bah oui, parce que sɛan ara amkan i la société-nneɣ a Dda Ḥma, d zzyada. Ur sɛin ara amkan, ur sɛin ara amkan, en plus c'est pas des êtres humains wigi, ur sɛin, ur ttemcabin ara akk ar lɛibad. Iḍelli, wigi ilaq ad ttɛicin i lkurin akked iqelwuca. Wellah ar iḍelli ar tebɛeɣ live-nni, a Dda Ḥma, d uqcic-nni i d-isawlen i Marikan. Ouais. D widak i ɣ-iwten i 2001, a Dda Ḥma. D widak. Ouais. Tu vois, a Dda Ḥma, c'est grave quand même. Akka nebɣa ad d-nini belli la Kabylie, a Dda Ḥma, elle est en danger, aseggas-agi, a Dda Ḥma. Ouais, amek alarmi les bars akk l'Ouest kamel fetḥen? Amek alarmi ccrab ata dagi di Fransa, Tlaɣ, Tlemsan, Coteau de Mascara, luzinat akk fetḥen, luzinat ixeddmen ccrab akk di tmurt ara znuzun. La Kabylie, qellan-asen taqerɛet n ccrab neɣ tabyirt. D acu bɣan wigi? Ṣafi, nekkini mačči d ineslem, a sidi, inɛel ddin n Ṛebbi d islam-nwen. Je suis kabyle et je suis bien, et je ne suis pas obligé d'être musulman. Ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, s lislam-nwen, s Leqran-nwen, s ddin n Ṛebbi, gma-s akk n wayen yeɛnan tineslemt-nwen. J'ai pas besoin d'être musulman. Ur ḥwaǧeɣ ara Ṛebbi, gma-s lislam. Ur ttarasem ara. Akka, akka, a Dda Ḥma. Wigi, ur ẓriɣ ara. Ɣelqen-asen les bars, atna da ttkellixen fell-asen. Alors que tura nekk fkiɣ-asen-d une solution. Nniɣ-as atan llan les avocats, j'ai parlé zgelli avec maître Dkal. Nniɣ-as a weddi yellan yellan, i k-iqqaren nekkini mreḥba. Kra n win upatron yesɛan le dépôt. A sidi, ad xedmeɣ la convention yid-s, nekk mačči ala nekkini, llan même maître Ḥwali, llan d'autres avocats, ad xedmen des conventions avec leurs avocats, umbeɛd sina, c'est l'avocat qui décide ad ruḥen, d nutni ara ruḥen ar lwali, d nutni ara ruḥen ar la justice, nutni, quand même, wigi d lbaṭel. Mais anwa ara k-idifundin s lqanun? Mačči d keččini ara yettazzalen ar ubrid, ad fetḥeɣ, ur fetḥeɣ ara, lwali, ruḥ ṭṭef l'avocat, c'est à eux de faire le travail. C'est pas à toi. C'est des avocats, parce que les avocats sɛan leqwanen, ssnen ad hedren. Ẓran d acu, ẓran acu iḍerrun. Kul dépôt, tettaɣem iṣurdiyen. Vous touchez de l'argent quand même. Kul iṣurdiyen ad tettakem i ipulisen. Neɣ lbirra-nni sserbayen baṭel. Nniɣ-awen-id, xedmet les caméras. D acu d la caméra? Ceggeɛ-iyi-d 300 000, akken ceggeɛ yiwet. 30 euros. Ruli ar uportable-ik, win i d-iruḥen ad k-ixdem ddreɛ daxel magasin-inek, awi-tt ar l'avocat-inek, ha-t-a, c'est filmé kullec. Apulis flan, iruḥ-d serbaɣ-as lbirra s ddreɛ, ur ixelleṣ ara. Aǧadarmi iruḥ-d serbaɣ-as ccrab, ur ixelleṣ ara. C'est des caméras, des petites caméras, placez-tt. Ad nqerreɛ akkin lmuṣiba-agi a sidi. Ar melmi a sidi? Amek abrigadier ad s-d-aɣeɣ takeṛṛust bac ad fetḥeɣ lbar? Ayen mačči d avocat umi ara d-aɣeɣ takeṛṛust. Axir je préfère ad s-id-aɣeɣ i l'avocat. Parce que netta meqqar ad yi-d-ifunt. Parce que a Dda Ḥma, ad k-d-iniɣ acu yellan. Teẓriḍ acu yellan a Dda Ḥma? Nekkni dinna ɣur-neɣ a Dda Ḥma, fetḥen la brigade iǧadarmiyen, nekkini n Wat Wagnun nekk a Dda Ḥma. Wa xyar nnas. Saḥit a Dda Ḥma. Axaṭer dagi ttɛiciɣ i Strasbourg. Oui. Yeṭṭef-iyi le confinement, tmurt setta wagguren. Ad tectiqeḍ taqerɛet n ccrab. S 10 i d-taɣ a Dda Ḥma, amelyun. Amelyun, ah? 100 000 i tqerɛet. Ruḥ tura. 100 000 a Dda Ḥma. Ouais. Dinna i Tala Ɛetman tella la brigade iǧadarmiyen. Akka ay yettabaɛ a Dda Ḥma. Oui, akken ttabaɛeɣ, ay. Asmi d-usan ad instalin dinna, usan-d kra n lɣaci zdan-asen azgar, ɛeslama-nwen. Après, sehlen-asen lumuṛ i widak. C'est-à-dire, kečč i d-tezdiḍ azgar i d-testeqbleḍ, nekkini daɣen ad k-facilitiɣ des choses. C'est des vendus, a Dda Ḥma. Ulac laman, c'est des vendus. Aqwan, ad ttwaliɣ dagi, regmeɣ-d Ṛebbi s yiḍ-nsen, Ṛebbi-agi, iḥerq ddin n Ṛebbi n Ṛebbi-nwen, iḥerq ddin n Ṛebbi n Ṛebbi-agi, akk i inselmen, ineɛɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s. Ça va? Yaxi yesmer i yiman-is, nekk i t-id-iregmen. Neɣ d kečč i d-iḥekmen ula d Ṛebbi-agi, ma yebɣa ad d-iwet, ad d-iwet, a sidi. Akka, ṣaḥ, awal ṣaḥ, lɛerḍ ṣaḥ, a Dda Ḥma. Mi ẓer acu d-yenna a Dda Ḥma, neɣ xaṭi? Heureusement, iceggeɛ-ik-id Ṛebbi, thedreḍ-d akkagi, lecɣal-agi. Ur ẓrin ara belli d Ṛebbi i d-iceggɛen. Ǧeɛlen d winat i d Muḥemmed i d-iceggɛen. Mačči d Muḥemmed i d-iceggɛen, iceggeɛ-d Ṛebbi Leqbayel. D Ṛebbi Kabyle i d-iceggɛen, d Illu aqbayli i d-iceggɛen. Yerna c'est un juif. Oui, a Dda Ḥma, oui, oui, bah oui. Parce que, amek i k-id-yenna uqcic-nni, parce que quelqu'un am keččini, normalement, tu mérites mačči kan un prix Nobel, a Dda Ḥma, pour l'année 2020. Ouais. Parce que teqqareḍ des choses, tu dis des choses, ḥemmel-iyi neɣ kerh-iyi. Voilà, am uɣyul-agi tura, am mmi-s n leḥram-agi, ad k-yeqqar, c'est fini, les bars-restaurants en Kabylie, c'est fini, yefreḥ, ça lui fait plaisir. Ḥaca leǧwameɛ ara yelḥun, d iǧadarmiyen, d ipulisen, aha kan a ccmata, mi ara k-in-keččmen s axxam, ad ttalin ɣef yessetma-k d weltma-k, ad teẓreḍ d acu d Ḥmed Aberkan. Anef-as kan a Dda Ḥma, acu, Ouais. Si zik a Dda Ḥma, si zik a Dda Ḥma, aɛraben akkagi, ulac laman, dagi, atni. Amek i k-yenna win iḍelli? Ah, dagi cukkeɣ d ayen ileḥqen di leɣman ar Fransa. Ouais. Amek tettxemmimeḍ keččini Fransa-agi par rapport? Ak-iqqar wagi, ak-iqqar, avant de mourir, tu vas souffrir. Meḥsub win yettẓallan, avant de mourir, il souffre pas. Kra n win ssneɣ yettẓalla, yemmut s lkanser, yemmut paralysé, yemmut s la tension, yemmut. Kra n win ssneɣ yettẓalla. Kra n win ssneɣ ur yettẓalla ara, ur yemmut ara s la tension, ni s lkanser. Ɛni ɛeddan Ṛebbi akili Muḥend-agi, ixewwafen d axeṣṣar. Wa Dda Ḥma. Ini-as ak-iqqar Ɛmer Bud Wagnun, on va souffrir comme ça. Voilà, atan ihi, yenna-ak Ɛmer Wagnun. Acu on va souffrir, acu on va souffrir? Aql-aɣ a Dda Ḥma dagi, ilaq ad nruḥ di Bass à l'Alsace, a Dda Ḥma. Awa nruḥ, qerb ad nruḥ. Xaṭi a Dda Ḥma. Nekk ass-agi ḥqerb d yiwen i d-iṣeḍmeɛen s Merlot, atan. Ar Merlot i d-wwiɣ. D lmirlo i d-tewwiḍ a Dda Ḥma s tezmert-ik. Ah, d Merlo. S tezmert-ik a Dda Ḥma, s teɣzi n leɛmer-ik, obligé. Parce que quelqu'un am keččini, parce que wigi i d akka cwiya n tecwic, ur existin ara. Ouais. C'est, amek ad d-tiniḍ, c'est des grands zéros. Ur existin ara. Bɣan ad xedmen isem s yis-k. Ouais. C'est des gens, donc, ils sont envoyés parce que tu déranges, parce que tu dis la vérité, parce que t'es franc et sincère. Wellah, akken a yemma. Llan d Leqbayel, ah, d Leqbayel, ah. D Leqbayel akk, ah. C'est des cabochons, a Dda Ḥma. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad nɛeddi ad nsel i wiyaḍ. Voilà, Dda Ḥma, ça fait plaisir, a Dda Ḥma, afud igerrzen. Saḥit a gma. On te soutient. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ad nsellem fell-ak, aḥuddu aḥunnu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini. Donc, ad d-ɛawdeɣ kan yiwet lḥaǧa, nniɣ-tt-id iḍelli. La mačči d tissit ay tesseɣ, mačči d tissit ay tesseɣ. D lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggura. La mačči d tissit ay tesseɣ, d lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggura. Donc, ma ak-ini yiwen ad tesseɣ, in-as a gma mačči d tissit i tesseɣ. In-as d lxiq i ttekkseɣ f zzman amcum i d-neggura. In-as ɣef lɛibad am kečč i ttwaliɣ. Les connards am keččini, les KDS, les cabochons, in-as ɣef wigi i ttesseɣ. La mačči d lwiski, mačči d lwiski i ḥemmleɣ. Neɣ d leɛqel i xuṣṣeɣ. Teffeɣ-iyi tirga mxalfa. Tamurt-iw ggriɣ-d gar iɛerbuben. Mačči d lwiski kan i yi-ilaqen. Neɣ d leɛqel i xuṣṣeɣ imi ttesseɣ lwiski. Ad tirga mxalfa i yi-yeffɣen, i yi-yessawḍen akka ɣer lwiski. Ẓriɣ belli d ṣṣura-w i yettwaɣeɣ, makken ara keyyfeɣ. Ɣef temẓi i d iyi-yekfan. Ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, mer ad ak-ṭṭfeɣ, ggulleɣ ar d ak-xenqeɣ. Ad kečč i yi-igan akka. Luleɣ ziɣ ad ggugmeɣ. Luleɣ-d ziɣ ad ggugmeɣ. D ṭṭlam ad ttnaɣeɣ. Armi ḥeṣleɣ di ssnesla. Tura aql-aɣ neḥṣel di ssnasel, nettwacekkel. Ma yella ur d-nuki ara, ur d-nekkir ara. Donc, wigi akk yesɛan les bars, ad ken-ihdu Rebbi, nejmaɛet, ruḥet, ṭṭfet un groupe d'avocats ɣef yiman-nwen, les avocats llan. Nekkini, je vous conseille Sofiane Dekkal, atan di la rue, la Grande Rue, rrif l'OPGI. Ruḥet ɣer Sofiane, netta d'ailleurs i yettkafaḥen akk i winat, ɣef warrac-agi ttawin ɣer lḥebs, aṭas i d-isellek n warrac-nneɣ, aḥuddu aḥunnu fell-as. Donc, ruḥet les avocats i tesɛam akk di Bgayet diɣen, c'est à eux ara wen-iṭṭfen l'affaire-agi-nwen bac ad tt-tfetḥem, axaṭer mebla les avocats, wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tu es un citoyen, simple citoyen akken txedmeḍ. Ad truḥeḍ ad tregmeḍ apulis, terwi fell-ak, yelsa takaskiṭ. Ad tregmeḍ aǧadarmi, yelsa la tenue. Ad tnaɣeḍ d lwali, outrage uwali. Akken txedmeḍ d axeṣṣar. Meɛna les avocats, un grand, hein, waḥed, ad teṭṭfem aṭas, ad teṭṭfem 20 les avocats. Idrimen tesɛam, ur d-ttaket ara i iǧadarmiyen. Ur ttaket ara iṣurdiyen i ipulisen. Ruḥet ṭṭfet les avocats, ruḥet a ddin n Rebbi, ṭṭfet les avocats, ttalasem, je vous jure, je vous jure, aẓar procureur général, procureur général, suli lwali, lwali, ad tefru temsalt-nwen. Ad tefru temsalt-nwen. Donc, sɛiɣ niqal yiwen uqcic akka, yesɛa, yeznuzu dɣa ccrab, niqal yebɣa ad d-yali, atan ulac-it. D ayen nesɛa, ɣran s taɛrabt, widak uɣur ara ruḥen ɣran s taɛrabt, d ayen nesɛa, acu ara xedmeɣ. Voilà, donc, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, iqerḥ-iyi uqerruy-iw, tanemmirt, ar tufat.